Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аслан Бжьаниа афедералтә дгьылҵакыра «Сириус» имҩаԥысуаз аконгресс иалахәыз гәыԥҩык аԥсуа ҵарауаа ҿарацәа идикылеит. Аԥсны анаукақәа ракадемиа ҳаҭыр зқәу адоктор Мирра Хотелашвили Инал-иԥа 95 шықәса лхыҵит. Ақалақьуаа рыбзазашьа, анхарҭа-коммуналтә маҵзура излахьыԥшу ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа афедералтә дгьылҵакыра «Сириус» имҩаԥысуаз аҵарауаа қәыԥшцәа ахԥатәи рконгресс иалахәыз гәыԥҩык аԥсуа ҵарауаа ҿарацәа идикылеит. Аиԥылараҿы дара рнапы злаку ахырхарҭақәа ртәы еиҭарҳәеит, иахьыҟаз, ирбаз-ираҳаз иазааҭгылеит. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит ҳтәыла аԥеиԥш аҵарадырра ишадҳәалоу, уи аҳәынҭқарра излалшо ала адгылара шанаҭало. «Сириус» имҩаԥысуаз аконгресс иалахәын зынӡа 5000-ҩык рҟынӡа аҵарауаа қәыԥшцәа 25 ҳәынҭқарра рҿынтә. Аԥснынтә иалахәын аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәеи адәныҟатәи аусқәа рминистрреи рхаҭарнакцәа. Аиԥылараҿы ажәалагала ҟаҵан ҳтәыла ахада иҿы аҵарауаа қәыԥшцәа рхеилак аԥҵаразы. Мы должны сохранить чистоту наших вод. Мы должны сохранить чистоту нашей морской акватории. Мы должны сохранить фауну. Это очень важная задача. И я как бы за эту задачу готов не то чтобы заниматься, а вот в приоритетном направлении. Поэтому наша наука в этом деле должна помочь в плане подтверждения или опровержения тех приоритетов, которые сегодня озвучивает руководство страны. Так возможно, а так невозможно. Надо идти в ногу со временем и при этом использовать подходы и технологии, которые в минимальной степени влияют на окружающую среду. Что касается вас, уважаемые экологи, вы там возьмите ситуацию в руки, изучите нашу страну и нам подскажите, как бы нам, что можно, что нельзя делать. Хотя очень много примеров, когда совмещаются очень гармонично, и всё это приносит пользу населению, такие вот разные направления, как туризм, отдых и добыча нефти. На примере ближневосточных государств, Объединённые Арабские Эмираты. Там вода зеркально чистая, и соляркой не пахнет. А в Баку пахнет, должны говорить наши учёные. Вообще, наше будущее, уникальность нашей страны, картина завтрашнего дня — это сохранение Абхазии вот экологически чистой страной. Вот грамотно воспользоваться теми ресурсами, которые мы имели. Если мы отказались от каких-то культур, типа чая, тогда это надо заменить чем-то другим. Абхазия — страна, в которой комфортно может проживать до 1 миллиона жителей. Абхазия — страна, которая может принимать миллионов 5-6 гостей в год. Абхазия — это страна, в которой граждане, 80% граждан могут быть обеспеченными и богатыми людьми. Аиԥылараҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» ашьҭахь. Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ, Аԥсны анаукақәа ракадемиа ҳаҭыр зқәу адоктор, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Мирра Хотелашвили Инал-иԥа 95 шықәса лхыҵит. Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абессалом Кәарҷиа хаҭала аиубилиар дылҭааит. Илзеиӷьеишьеит агәабзиара. Анаҩс Аслан Бжьаниа ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәы лнапаҿы илиркит. Шәара рҿиарала иҭәу шәыԥсҭазаара зегьы аҵарадырра амаҵ аура иазышәкит. Ҳаҭыр дула ҳазыҟоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи археологиатә фонд арҿиаразы имҩаԥыжәго аусура. Ахәашьара уадаҩуп аԥсуа жәлар рҭоурых-культуратә ҭынха аиқәырхаразы шәлагала. Аԥсны анапхгареи ажәлари рыхьӡала иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп гәыԥсыкалатәи шәааԥсаразы ҳәа азгәаҭан адныҳәаларатә шәҟәаҿы. Иара убас лымшира азгәалҭоит Аԥсны жәлар рартист, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист, ашәаҳәаҩ, Москватәи амузыкатә театр «Геликон опера» асолист Алиса Гыцԥҳа. Акыр шықәса ҵуеит Урыстәыла иреиӷьу амузыкатә театр «Геликон опера» шәыбжьы ҩныҩуеижьҭеи. Шықәсы рацәалатәи шәҟазаратә усура ҳамҭа ҳаракқәа анаршьахьеит, аха урҭ аҳамҭақәа зегьы иреиҳау ажәлар рыбзиабара ауп. Агәра ганы ҳаҟоуп шәыԥсадгьыл аҿы имҩаԥыжәго аконкурс иабзоураны аӡәырҩы амузыка ду адунеи ахь рымҩа шаатуа, ҳәа ҳәоит акультура аминистр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Динара Смыр иҟалҵаз адныҳәалараҿы. Аҳҭнықалақь ахаҿра, асанитартә ҭагылазаашьа, ақалақьуаа рыбзазашьа, анхарҭа-коммуналтә маҵзура излахьыԥшу рацәоуп. Убри аан иазгәаҭатәуп акоммуналтә цхырааразы ахәԥса ианаамҭоу ашәара еиҳагьы ишхадоу аҭагылазаашьа аиӷьтәразы. Ари атема еиҳа инарҭбаан Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭаҿ. Акоммуналтә ҵакы змоу аобиектқәа рхылаԥшра, реиҭашьақәыргылара, урҭ рсанитартә ҭагылазаашьа агәаҭара уҳәа анхарҭа-коммуналтә маҵзура анапынҵақәа маҷым. Ишьақәыргылоуп анхарҭатә маҵзурақәа рсиа, иҟоуп акоммуналтә маҵзура. Ҳәарада, ауаҭахқәа рҟны инхо ауааԥсыра ирзаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиақәа. Аӡы, агәамкажьырҭа, алифт уҳәа рыла еиқәыршәоуп. Аӡы нааныркыло ыҟоуп, аха уи зыдҳәалоу аӡымҩангагақәа рыԥсахразы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа роуп. Иҳәатәуп, шықәсқәак раԥхьа уахынла аӡы ааныркылозҭгьы, уажәы ақалақь аҿы уахгьы-ҽынгьы аӡы шҳамрымхуа. Аха акоммуналтә усқәа ахә рыхшәаалатәуп. Ус иҟоуп аҳәынҭқаррақәа зегьы рҿы. Анаҩс урҭ ашәарақәа шьҭхоит аҩнеихагыла иагу иабзоу арҽеиразы. Иазгәаҭатәуп, ҳтәыла ауааԥсыра рыхәҭак афымцамч ахә ахшәаара шырҭахым еиԥш, урҭ амаҵзурақәагьы ус ауп ишрызнеиуа. Иаҳҳәап, Аҟәа ақалақь Ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа анапхгара номер 1 ҵакырала иаҵанакуеит Ҷоҷуа имҩаду инаркны Кьалашәыр ацҳанӡа. Аӡы, агәамкажьырҭа, алифт уҳәа зҵазкуа акоммуналтә маҵзурақәа рыхәԥса ҳаракым. Убас шакәугьы, аԥара зшәо ауааԥсыра 40% иреиҳам. Шықәсык иалагӡаны 1 200 000 аԥара ылҵуеит. Аӡы азыҳәан аӡәы иҟынтәи 40 мааҭ, аӡәы иҟынтәи амусор азыҳәан 27 мааҭ мызкы, ахатәы уаҭах, мааҭки 60 капеи квадраттә метр азыҳәан. Егьи 2 мааҭки 23 капеи квадраттә метр. Ашәара хәҷык ицәуадаҩқәа рымоуп, хәҷык иззеилымкаауагь дыҟазар ҟалап, аха апроблема ахьыҟалаз аҩнык, секционный дом аҟны апроблема ҟалар, уи дара иршәыз аԥарала апроблема ианықәзаалак иҳаӡбо. Шьоукы еилыркаауеит, шьоукы ирзеилкааӡом. Хәыҷы-хәыҷла наиара аҭыԥқәа аҟны ҳнеиуазар. Иҟоуп шықәсы рацәала аԥара зымшәо ауааԥсыра. Урҭ изныкымкәа адырра рырҭоит, анаҩс рус аӡбарҭахь иршьҭуеит. Уаҟа ирыдыркыло аӡбамҭа инақәыршәаны ауал зқәу хәҭа-хәҭала ашәара идырҵоит. Иазгәаҭатәуп, аҩнеихагылақәа рҿы лассы-лассы ишцәырҵуа имаҷымкәа ауадаҩрақәа. Иаҳҳәап, ахыб аӡы кылсуеит, мамзаргьы аҩны аӡы аҵалоит. Уи зегьы арҽеиразы иаҭахуп афинансқәа. Илауҵаз ауп иааурыхуа, рҳәоит аԥсуаа. Ус анакәха, ианаамҭоу иушәар, иахәҭоу ацхыраара уоуеит. Секционный ҩнқәа рҟны инхо иааины шықәсык аҟынтә знык иушәар, ауаҩԥсы, иахьа ҳкоммуналқәа ахәқәа иҟоу имаҷуп, избан акәзар, ҳаԥыхьа на 100% иацлоит. Избан городское собрание ишсаҳауала, убыржәы 40 мааҭ аӡы азыҳәан аӡәы изыҳәан ишәозар, 80 мааҭ ишәалоит ҳаԥхьа егьи ашықәса иану инрыдыркыло сыздыруам, аха ацәажәарақәа цо. Иршәар, нас ҳнапқәагьы ҳарԥылоит, ишԥасҳәари, ихәҭоу аус ишахәҭоу еиԥш инаҳагӡоит. Абри СФТИ аҩнқәа иҳарҭақәа зегьы ахәыԥқәа иҿыцны иҟаҵоуп, аха ақәа кылсуан рызынтәык. Текущий ремонт ахьӡала хҩнык убас аремонт рзыҟаҳҵахьеит. Апроблема змоу аподвалқәа аӡы хыҵуоуп. Аподвалқәа аӡы, нас абри Кьартава 30 аподвал есымша аӡы ыҵоуп, избан акәзар, грунтовые воды ҳәа иашьҭоуп, убри егьа иҭугаргьы, иҭарагьы иҭамлар ауӡом. Иршәоит, урҭ рыҩны ахыб 3 миллионк почти иахәнырҵеит администрациа. Иазгәаҭатәуп, ауал зқәу аҩнқәагьы лассы-лассы ацхыраара шырзыҟарҵо. Иаҳҳәап, ахыб аӡы кылсуазар, ианыршәо ҳәа иԥшӡом. Аха ииашоума, еснагь изшәо рыла еизыргаз аԥара изымшәо аҩны ианахҭнырҵо? Аҟәа ақалақь Ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа анапхгара номер 2 аҿы акәзаргьы, 40% ауааԥсыра роуп акоммуналтә маҵзурақәа аԥара хызшәаауа. Амуниципалтә усбарҭа анапхгаҩ иажәақәа рыла, изшәац роуп изшәо, еиҳаракгьы атәанчаҩцәа, мамзаргьы альготақәа змоу. Еизаҳгогьы маҷуп, ацхыраара злаҟаҳҵогьы дара иршәалоуп. Ахьынӡаҳзааӡо убраара ҳаргьы, нас дара шаҟа иршәазаара ҳаргьы убраара ҳрыцхраауеит. Аҩны ауал зқәыму, алашара иаҵанакуама, аӡы, ахыбра, аподъезд, урҭ ҳрыцхраауеит, аматериал раҳҭоит, иҳаԥсахуеит. Убра ацхыраара азыҟаҳҵоит, уаҳа ицхыраара. Абыржә аҵыхәтәантәи аамҭазы ацхыраара зышәҭаз, насгьы иарбан цхыраароу ирышәҭаз? Ԥшьыжьра, хәыжьра ахыбрақәа ҳрыцқьеит. Ԥшьыжьра, хәыжьра аподъезд аремонтқәа рзыҟаҳҵеит. Усгьы алашара иаҵанакуагьы ацхыраара раҳҭеит, арубинникқәа ҳаԥсахит, апроводқәа ҳаԥсахит, нас иахьынӡаҳалшо ҳаргьы ацхыраара ҟаҳҵоит. Иҟоума шықәсы рацәала аԥара зымшәац? Иоуп, аибашьра алгеижьҭеигьы, нас, ус ҳҳәап, изымшәацқәагьы ыҟоуп. Убырҭ ирзыжәуеи? Иоуп. Суд иаҳҭоит. Иашәҭахьоума асуд? Ну, ҩыџьа аахыҩк аҳҭахьеит. Уигьы нас иаҳҭахӡам, ара ҳрацәажәоит, иахьынӡалшо, иахьынӡауа, нас зынӡа инырмуӡалак, ус ҟаҳҵар акәхап. Ахәҭала ишаны, ишәартә еиԥш убыс рыдырҵеит. Аԥара ашәара асистема акәзаргьы акырӡа идырмариеит. Уаанӡа анапаҿы иршәозҭгьы, уажәы досу илшоит ихала абанкоматқәа ахьгылоу днеины ашәара. Асистема даара ибзиаӡаны ишьақәыргылоуп. Абанкомат гылоуп. Ауаҩы данааилак, личный лицевой счёт ҳәа иоуп, ирҭоит. И абанкомат аҿы аԥара ишәоит. Убра шаҟа иқәу уаланаҵоит. Зегьы инарбоит, иқәу инарбоит, шааизаанхаз, шааишәаз, зегьы-зегьы ачекқәа инапаҿы инаҭоит, уа ишәаны дцоит. Уи ара мацара акәӡам иахьгылоу, ҩыза абанкомат ахьгылоу зехьынџьара ашәара рылшоит. Ас еиԥш асистемақәа шьҭа ишаҟаҵои? Ну, шьҭа шықәсык аараӡоит. Уажә зыӡбахә ҳҳәо амуниципалтә усбарҭаҟны ҵыԥхтәи ашықәсазы илҵит 1 500 000 аԥара, сынтәа арбагақәа еиҳа ирыцлеит. Аҟәа ақалақь Ахадара анхарҭа-коммуналтә маҵзурақәа рдепартамент аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Руслан Аҩӡба иажәақәа рыла, иааидкыланы ауааԥсыра 20% роуп изшәо. Ахәԥсагьы 2013 шықәса раахыс ирмыԥсахӡац. Уажәы ахәԥса ашьҭыхразы ақалақьтә еизарахь адокумент рышьҭит, иахәаԥшраны иҟоуп. Макьана акоммуналтә цхыраара ахә ахызымшәаауа ауааԥсыра анырра рырҭартә азин шьаҭа рымаӡам. Уи ариашаразы апарламент ахь анашьҭразы ақалақь Ахадара адокумент азнархиеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аусурақәа рӷәӷәоуп Аԥсны иахьаҵанакуа изакәанымкәа аус зуа амаинингтә фермақәа раарԥшразы. Азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа аҳәара ҟарҵоит ауааԥсыра рышҟа амаинингтә фермақәа ахьышьақәыргылоу аҭыԥқәа рзы агәрагаратә ҭелқәа рыла адырра аҟаҵаразы. Раион цыԥхьаӡа аус зуа агәрагаратә ҭелқәеи аимадаратә адҵааларҭақәеи шәара шәекранқәа рҿы ижәбоит. Егьырҭ ажәабжьқәа. Арҩашьыгатә маҭәашьарқәа алаирҵәон ҳәа гәҩарас ирымоу Москватәи аобласт аҿы инхо ауаҩы даангылоуп. Абри атәы аанацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа арҩашьыга алазырҵәоз ауаҩы ихаҭара шьақәдыргылеит. Ари ауаҩы ихатәы машьынала Приморски ақыҭан ауаа ахьыҟам аҭыԥқәа рҿы иусқәа наигӡон. Огариов Свиатослав Михаил-иԥа, 1975 шықәса рзы ииз, Москватәи аобласт аҟны инхо, даанкыланы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррахь днаган. Иаанкылаз амилициа аусзуҩцәа дангәарҭоз ирыԥшааит илагаз маҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәарақәа 15 цыра. Огариов иҳәеит иԥшааз аилаҳәарақәа арҩашьыга шыргәылаԥсаз. Убасгьы аиԥш зеиԥшу аилаҳәарақәа ҩба ԥшаан заанаҵы иҟаиҵахьаз ашьҭаҵарҭақәа рҟны. Изыцҵаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылан атәылаҩ Огариов акуратор ҳәа изышьҭаз ауаҩи иареи заанаҵы еицәажәаны арҩашьыгатә маҭәашьар метадон шааихәаз, Аԥсны аҳәынҭқарра аҵакыра адгьыл аҿы аларҵәара хықәкыс иҟаҵаны. Арҩашьыга аҭира мҩаԥысуан аканал Кира ҳәа изышьҭаз абзоурала. Свиатослав Огариов арҩашьыгатә маҭәашьар аларҵәара мҩаԥигон маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рхархәарала. Ацәгьаҩы иаанкылараан амилициа аусзуҩцәа рганахьала аҿагылара ӷәӷәа шааирԥшызгьы, дара ирылшеит Гәдоуҭа араион Приморски ақыҭан ицәгьоура анымҩаԥигоз аамҭазы иаанкылара. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа. Атәылаҩ Огариов хаҭала иеимдараан ашьҭаҵарҭақәа ахьыҟаиҵахьаз аҭыԥқәа рҟны иааизакны ирыԥшааз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акапан иартәеит 14 грамми 367 миллиграмм. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусеилыргара аусбарҭа ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷ ала Свиатослав Огариов иганахьала ашьаус хацнаркит, ацәгьаҩ дырбаандаҩуп. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» афбатәи аномер. Уи аатуеит апоет Валери Касланӡиа 80 шықәса ихыҵра аиубилеи аҳаҭыр азы иажәеинраала ҿыцқәа рыла. Апроза аҟәшаҿы ажурнал иануп ашәҟәыҩҩы, адраматург Анзор Мықәба иповест «Мезеҭҟа ахалара» анҵәамҭа. Апоезиа аҟәшаҿы аԥхьаҩ иԥылоит Заира Ҭхаицыҟәԥҳа лпоема «Алахьынҵа». Апублицистикеи аҭҵаарадырреи рыҟәшақәа рҿы иануп Валери Бигәааи, Валентин Коӷониеи, Екатерина Бибиаԥҳаи, Анатоли Лагәлааи, Саида Ҳаџьымԥҳаи, Шьазина Џьапуаԥҳаи рырҿиамҭақәа. Адраматургиа аҟәшаҿы ажурнал ианылеит Уильям Шекспир ипиеса «Ақрал Лир» анҵәамҭа. Уи аԥсшәахь еиҭеигеит апоет Геннади Аламиа. «Аҿар рыбжьы» арубрикаҿы ажурнал иануп ашәҟәыҩҩы ҿа Џьамбул Инџьгиа иажәабжь кьаҿқәа. Ажурнал «Алашара» афбатәи аномер иаарласны Аԥсны араионқәа рахь инагахоит. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәынмза 6 рзы шәшьы хылоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, уахынла 7–12, ҽынла 10–15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.